Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, gom así. Yián tuáñra saiyúm de review exercises. Exercise ólor de asé review gorón, dubara nozor gorón. Yar age de asé añára zedún exercise ókkol foijjí, inor de asé review gorón eriya. Comprehension and retention of text materials. Comprehension mane óilde buzón, retention mane óilde yad eriya. Tóile kiyór yad? Of text materials. Text materials, zin iskulor mazé class by class text ókkol fora ba kitab ókkol fora, hínor de asé yad eriya ar buzá. Tóile comprehension and retention, buzón ar yad. Buzón edde ar yad text materialor. Tuñí yar age zedún foijjó, lesson ókkol, text materials zedún foijjó, inor de asé tuáñttú hoddúr yad asé, hoddúr buijjó, ín saibó de tuáñrar alaiya. Tóile ekine mazé aiyér hoódde, dhoóñr gorí tuáñrattú saité asé no hon. Who said the following? Hone hoiyé lamattú aiyér de inore, in which lesson? Hon sobokor mazé? Tóile lamattú aiyér de in hone hoiyé, ar hoiyé de óile hon lessonor mazé hoiyé. The first one is done for you. Foila uwá gorí diya giyé tuáñlla, as an example, mesal hísafe. Tóile hoiyé de hone, lamattú aiyér de hotá innin, ar yián hoibálle hon lessonor mazé hoiyé de, yiáno hoó foribó. Tóile uggwá kitab loi gorí diya hoódde agottú sai. Ek nomboror mazé aiyér hoódde, do you remember? Tottú yad asé né? Masinki. Hey Masinki, hoór diriya. Ó Masinki, tottú yad asé né? En hoiyé de uwá. Do you remember? Tottú yad asé né? Masinki. Ó Masinki, tottú yad asé né? That, ki buli hoilé, about 10 years ago, 10 bosór age, I borrowed a diamond necklace. Aññí udár loilam ekkán hírar necklace ore, from you, tottú. Tóile tottú monot asé né, hé Masinki, 10 bosór age tottú ekkán de asé, aññí hírar de asé necklace udár loilam de, tottú monot asé né? Tóile hotá yián hoçé hoiyé, hon lessonor mazé hoiyé, hone hoiyé? Tóile juab lekédde, dhoóñr dhoóñr gorí lekí de yián juab hoó. Domiati said it in. Domiati hoiyé yián the necklace. The necklace hoiyé lesson asé de uwá. First lesson zibá ar ibár mazé hoiyé de uwá. Tóile number 2 óite number 4 foijjonto tuáñra ín diba hoódde. It is impossible to run such a race. Yián de asé impossible, héndilla de asé zibbat diya. Héndilla duñra de asé zibbat diya eriya. Mumkin no hotá eriya. Tóile hotá yián hone hoiyé, ar hoçé hoiyé? Tóile yián de asé hoiyé de, lekíba de, juab lekíba de yiánor. Tura said. Yián hono juab no ya. Yián de asé hon lessonor mazé hoiyé, hone hoiyé, yián lekíba de eriya. Tói yián hoiyé de, Tura said it in. Turai hoiyé yián. Tóile hon lessonor mazé hoiyé? Toward of Wisdom. Toward of Wisdom hoi uggwá asé duwa, duwa maincór buddí. Ella uggwá lesson nai, e lessonor heading, e lesson ibár mazé hoiyé de eri. Number 3 mazé aiyér hoódde, well, bála. I have had some hard times. Añáttu asé kessú muckilla cómo ókkol. Since loti I last saw you, aññí toré ahéri bar dekkí de yá loti. De since mani loti. Aññí toré faiyí de yá loti, aññí toré dekkí de yá loti. Mane eilla no hoó añára Rohingya cómor mazé. Tóile, well, bála, I have had some hard times. Tó asé kessú muckilla cómo ókkol. Since I last saw you. Aññí toré ahéri bar dekkí de yá loti. Aññí toré ebbe last bar dekkí de yá loti, añáttu kessú muckilla cómo ókkol asé. Tóile hotá yián hone hoiyé? Domiati said. Domiati hoiyé. Domiati said it in. Domiati hoiyé yiánore. Hoçé hoiyé de, hon lessonor mazé hoilé the necklace. The necklace hoi uggwá asé de ibá eriya. E lesson ibár mazé hoiyé de. Number 4 or mazé aiyér hoódde, never mind. Honótte mone no goijjó. Never mind, kessú mone no goijjó, no hoó añára bácar mazé, yián giyé bái kessú aib no goijjó, kessú monor mazé hósra no maníba, kessú mone no goijjó, no hoiba, never mind. Honótte mone no goijjó, mani kessú mone no goijjó. I shall give you, aññí toré diyum, half of our father's wealth. Añár bafor sombottir bútottu oddók sombotti. Tóile never mind mani kessú mone no goris. I shall give you, aññí toré diyum, half of our father's wealth. Añárar bafor sombotti ólor bútottu oddók sombotti añí toré ki goijjúm? Diyum. Tóile hotá yián hoiyé dé, Tiha said, Tihaye hotá yiánoré hoiyé, Tiha said it in. Tihaye hoiyé hotá yián hon lessonor mazé? Toward of Wisdom. Toward of Wisdom hoó lesson asé dé ibár mazé hoiyé dé eriya. Number B mazé aiyóre hoódde, from which lesson is each of the following points? Lamattú aiyédde icára ókkol, lamattú aiyédde fottí icára ókkol iín hon lessonottú? Iín eriya. Tóile from which lesson is each of the following points? Lamattú aiyédde icára ókkol iín, iín hon lessonottú fottí uggúa? The first one is done for you as an example. Foila tuáñra gorí diya giyé ni, masála se parin tuñí hoibá. Lamattú aiyédde fottí uggúa asé, hon lessonottú, yián tuñí hoibá hoódde. Tóile ek nombor mazé aiyóre hoódde, every year, fottí bosór, in the newspaper, hóbori hagosor mazé, we read, añára fori, about people, manúic ókkolor babute, getting Nobel Prize, ze manúic ókkole Nobel Prize ore fa, Nobel súre fa. Tóile fottí bosór de asé añára hóbori hagosor mazé fori dé Nobel Prize fa dé endilla maincór babute. Tóile Nobel Prize faiyé dé bicí manúic asé uá. Bangladecór Doctor Yunus zibá asé íte faiyé no. Tóile ibá óilde, yá hon lessonottú hoilé, this is from the Nobel Prize. The Nobel Prize hoó lesson asé dé ibáttu yián. Number 2 de tuáñra diba dé eriya. The stories, story ókkol, that are long, ziín lamba ó, have to be cut, haça foré, into parts, hissár ikká, partor ikká, called series, iínoré series hoi dhake, serial hoó de añára Rohingya uá, e serial hoi dhake dé eriya. Tóile ehón tu, tóile this is from producing a television show. Tóile producing a television show hoó lesson asé dé ibáttu yián, hotá yián. Number 3, people, manúic ókkol, were using dynamite, bumor estemal gorát accíl, to kill one another, ekzone arekzonoré maribólla buli. Tóile yián óilde, this is from the Nobel Prize. Tóile yián óilde Nobel Prize ottu yián. Tói baade aiccé dé number 4. It took 10 years to pay. 10 bosór laiggé to pay back, ar matta wapes dibolla, wapes adai goríbolla, the debt, hozzo ginoré. Tóile hozzo ginoré wapes fúzibolla buli 10 bosór laiggé hoódde. It took 10 years to pay back the debt. Debt hoódde hozzoré hoódde. Tuáñra fori felaiyó inoré ene. Tóile hozzoré wapes dite 10 bosór laiggé hoódde. 10 bosór loiyé hoódde diba. Tói yián de sair nombor mazé yián hotá yián hon hoiyá, this is from, yián de asé hontú hoilé, this is from the necklace area. Necklace uggúa asé dé, the necklace uggúa lesson asé dé, foila lesson ibáttu hotá yián. This is from the necklace. Ene? Baade number 5. The director tells, director hoó, the actors and actresses, actor ókkolore de ar actress ókkolore hoó, how to act, keéngoríyoré acting gorá foribó de nán, act gorá foribó de nán de asé director hoó. Tóile yián de asé hoçé hoilé, this is from producing a television show. Tóile producing a television show hoó lesson asé dé, yián de asé intu hotá yián e lesson ottu aiccé dé. Number 6. A harp has a string. Uggúa harp hoódde ibáttu asé rosí. Harp hoódde uggúa milimor dhikká uggúa saman ariya zibár mazé tal bazana uçé. Tóile ibáre ki hoó? A harp has a string. Harp ottu asé, uggúa harp ottu asé bóle rosí ókkol. Tóile harp bóle milimor dhikká uá. Tóile ibá óilde, this is from musical instruments. Musical instruments ókkol asé na, ibáttu ene. Há lombor. Bacteria attack our bodies. Há lombor mazé. Bacteria hoóde fuk ókkole attack our bodies, añárar gaar mazé attack goré, and cause serious illness, ar de asé zoriya bone hótornak biyaramolla buli. Cause mane zoriya. Fuk ókkole de asé añárar gaar mazé attack goré, ar de asé bicí hótora biyaramor mazé ki goré? Hótora biyaramor zoriya bone. Bicí mane tu fuk óiyoré de asé cancer biyaram zoriya de no. Tóile yián hontú? This is from penicillin. Penicillin hoó lesson nái, híbattu yián. Ancto lombor mazé aiyóre hoódde, they had an easy life. ítarattú accíl ekkán aásáni zindigi, because etollá, their father was wealthy, ítarar baf accíl tuañgor. Tóile ítarar baf tuañgor accíl de yíanollá bóli tarattú ekkán aásáni zindigi accíl. Zetúnot mone hoó, ziyán mone hoó yían gorí faijjíl. Tóile yián de asé háñt nombor, ancto nombor hontú hoilé, this is from Two Word of Wisdom eriya, Two Word of Wisdom ottú hotá yián ene. Baade asé ancto nombor mazé, satellites carries instruments. Satellite hoó de ziín de asé akácor mazé fakká ówa. Tóile satellites carry instruments. Satellite de asé loiza saman ókkolóre. Ín saman ókkol honnín? Cameras, camera ókkol, and radio, ar radio ókkol, transmitters, ar de asé cameras and radio transmitter ókkol ziín de asé, híntu sóbi loi wafes eçé lamat fatáwa, ín loiza de eriya. Which send back photographs, ziíne wafes foóñsa fothó ókkolóre, of the winds and the sea, boiyar edde ar doriyar. Tóile doriyar edde ar batácor, winds hoó de batác, batác edde ar doriyar fothó ókkol mari mariyóre ziíne wafes eçé di feçá lamat, híin loiza de eriya. Tóile yián de asé, this is from What will the weather be like tomorrow? Tóile what will the weather be like tomorrow hoi gula asé na duwa. Hotá yián de asé híntu ene. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.